Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni can yürekten bizim er zamanki Qadınlar alemi programmamızda selâmlaymız ve can yürekten cuma künümiznen hayırlaymız. İnşallah, bugün biz pek meraqlı ve pek müim bir mevzu aqqında laf etecekmiz. Bilgenimiz kibi, sentâbrniñ 20 kününde bizde bütün musulmanlar Aşure kününi qayd eteler. Acaba, Aşure künü nasıl bir kündir, bu künde nasıl bir vaqia kerçekleşti ve elbette ki, sabır aqqında da söz yürsetmege tırışacaqmız. Ve bugün, inşallah, bizim bütün suallerimizge Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Zenife oca Seytmamut cevap berecek. Selâm aleyküm, Zenife ocam. Aleyküm selâm. Programmamızğa hoş keldiñiz ve cuma künüñiz mubarek olsun. Sağ oluñız cümlemiz içün, hoş kördik. Çoq sağ oluñız. İnşallah, sentâbr yigirmisinde biz bilemiz ki, Aşure künü qayd etilecek ve onıñ içün, inşallah, bugün biz siznen Aşure künü aqqında söz yürsetmege tırışacaqmız. Ve ilk evelâ menim sualim şöyle olacaq, aslında, Sabır, nasıl bir böyle duyğudır ve sabırnıñ emiyeti nasıldır? Aslında, sabır sözü kerçekten de bir musulman içün pek müim bir şeydir. Çünki biz belli bir şeylerni pek isteymiz ya da işte aman şimdi olmasını isteymiz ya da işte başqa bir şeylerden de marum qalmaq istemeymiz. Amma Allah tarafından yapılğan bir bizge bir sınav, bir imtian, onıñ doğru qulu, eñ sevimli qulu iç bir vaqıt bir şeylerden işte mahrum qalsa da ne yapar? Sabır eter. Ya da bir şeyni istese de aman şimdi olmaycağını bilir ve kene de sabır eter. Bu nasıl bir duyğu desek, elbette bir şeylerden Allah rizası içün Ne yapmaq özüni tutmaq. Ya da, meselâ, belli bir günahlar yapmaqtan tutulmaq. İşte, bu böyle bir duyğu ki, er insannı yaraştıra bilecek bir duyğu. Yani, eñ ahlâqnıñ, em edepniñ eñ iç te tükenmeycek bir çizgisi olmaq kerek. Şimdi biz sabretmek deymiz. Yani insan aslında böyle biz tüşünsek, bir çoq şeylerge sabır ete. Şimdi evelden biz olarnı ayttıq, amma sabırnıñ üç çeşiti olur, yani sabretmekniñ üç çeşiti olur. Birincisi, biz bir darğa tüşsek ya da bir sıqıntı çeksek, Allahtan kelgenini tüşünmek ve buña sabretmek. Yani biz köremiz ki, bu sıqıntılar elbette keçecek, amma biz ne yapsaq, Sabır etsek, dua etsek ve diger böyle biz bir musulmanğa yaraşqan bir şeylerni etip, bu künlerni keçirsek. Ekincisi ise, bilemiz ki, ögrenmek pek qıyındır. Şimdi biz ögrenemiz, bazıda bir şeyni ezberleymiz, amma iç te aqlımızda qalmay. İşte buña sabır etmek. Yani ögrengenimizde, bir ilim alğanımızda, elbette, istegenimiz kibi tez-tez başımızda o siñmez, amma defalarca oqup, bir qaç kere, kerek olsa, yüz kere oqup, soñra ise işte buña biz sabır etemiz, kösteremiz. Ve eñ müimi, musulman içün, elbette, bir günahlardan qaçınmaq. Yani günahlardan qaçınmaq deymiz, amma günah etmekten qaçınmaq. Şimdi baqamız etrafımızğa, bir çoq şeyler bar, ya aşacaq, içecek, yapacaq, bir çoq şeyler ya da bir çoq yerlerde yürmek, işte nefsimizden, biz anda yürmek isteymiz, kezmek isteymiz, belki de pek sevgen bir yemek ya da bir içki de ola bile, amma bu yerde Allah içün sabretmek. Ne içün? Çünki Allah bunı yasaq etken. Bunı böyle bilip, doğru bilip biz em de añlayıp ve günah etmeyip bundan biz saqınamız ve Allah içün sabretemiz. İşte bu üç çeşitiñ de mukâfatı elbette olacaq. Çünki şimdi bu sabretmek deymiz, bir çoq kere endi añlattıq, bu duyğunıñ aslında mukâfatları ne? Yani eñ bizim Aziz qutsal kitabımızda, Quran-ı Kerimde nasıl keçe? Zümer suresiniñ onuncı ayetinde böyle dey ki, Allahu Teala, Sabretkenlerniñ mukâfatı esapsız olur. Yani insan ne içün sabır ete? Çünki Allah onı bile ki, mukâfatlandıracaq. Esapsız ne demek? İnsan tasavvur etmeycek bir alda bir mukâfat almaq. Biz belli, meselâ, bir yerde iştirak etemiz. Amma onıñ mukâfatı er vaqıt sıñırlı ola. Meselâ, bu bir para mukâfatı ola bile. Meselâ, bir inşanı yaza, bunıñ içün 10.000 ruble mukâfat. Bir yerde iştirak ete, bir sportçı olaraq, onıñ 50 biñ rublede bir mukâfatı ola bile, veya işte diger bir maddiy ölçülerde. Amma Allah oña esapsız, yani sıñırsız bir mukâfatnı berecegini Zümre suresinde onuncu ayetinde qayd ete. Diger misalimizde Baqara suresiniñ 153-nci ayetinde böyle keçe, Ey, iman etkenler! Allahtan sabır ile beraber namaz yapmasını isteyiñiz, çünki Allahu Teala sabretkenler ile beraberdir. Yani Allah bizden sabretmemizni istey, amma bunen birlikte Allahu Teala biznen beraber. Yani bunı daa tez keçirecekmiz ve Allahtan belli bir dar işlerimizde Allahtan yardım isteymiz, sabır isteymiz. Böylece daa güzel bir şekilde keçiremiz ve inşallah bu dünyada da, ahirette de sevabımıznı ya da belli bir mukâfatımıznı alırmız inşallah. İnşallah. Çoq sağ olun, Zenife ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim Diniy nasiatlar rubrikamıznı beraber seyir eteyik ve Aşure künü aqqında meraqlı malümatlarnı diñleyik. Selâm aleykum, dostlar! Siz bizim rubrikamıznı seyir etesiñiz. Bu rubrika çerçivesinde, inşallah, biz ana Vatanımızda olıp keçken ve diniy idaremiz tarafından teşkil olunğan diniy derslerimizni ziyaret etemiz. Ve bugün bizim yolumız Zalanköy köyüne tüşti ve, inşallah, biz bugün mında diniy derslerimizni ziyaret etecekmiz. Faydalı ilim leyhası çerçivesinde teşkil olunğan diniy dersler mında yerli camide olıp keçeler ve şimdi mında Merziye ocamız Quran-ı Kerim ve İslâm esasları derslerini alıp bara, keliñiz olarnı da ziyaret eteyik. Selâm aleykum! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz, Lilâ oca! Nasılsıñız? Pek yahşımız, çoq sağ oluñız. Biz bugün Qadınlar alemi programmamıznıñ taqımınen siziñ dersiñizni ziyaret etmege istedik ve aslında dersiñiz nasıl keçe ve bugünki mevzumız aslında nasıl? Çoq sağ oluñız, Lilâ oca, bu qadar uzaq yoldan bizlerni ziyaret etip kelgensiz. Biz bugün mına derske cıyılıştıq. Bizde bugün Aşure kününe bağışlanğan mevzumız, Alla qısmet etse, yirminci sentâbr künü olacaq Aşure künü. Şunı ögneden azırlanayıq dep, bugün cıyılıştıq mında. Pek güzel, biz de inşallah siziñ dersiñizge qoşulayıq ve faydalı malümatlarnı diñleyik inşallah. Çoq sağ oluñız, Alla razı olsun, buyurıñız bizge. Qaçan bizim Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem soñu hutbesini etkende, anda on biñ adam bar eken, soñu hutbesinde. O vaqıtte uz aytqan, Mağa söz beriñiz, siz yer yüzüne kitip, bu dinni tarqatacaqsız, degen. Olar oğa söz bergenler. Ya Resulullah, biz evimizniñ, barqımıznıñ, bala-çağamıznı taşlarıq, seniñ diniñ bütün yerge yaydırarıq, dediler, bütün yer yüzüne, dediler. Cumaaqşamı künü ve cumaertesi künleri keçe, saat on birden saat ekigece ola. Saat on birde bizge keleler, birinci endi elifbe ögrenecekler, arap tilini, soñ bir saat bizde suhbet ola, e, soñu saat da Quran oquğanlar tecvidnen Quran oqumağa ögreneler. Keleler apalar, çoq Alla razı olsun, bu yıl mına endi yañı yıldan başladılar ifaçı qızçıqlar da kelmege, Alla olardan da razı olsun. Allağa şükür, camimiz boş olmay, keleler apalar, cumaaqşam künleri biz yasın oqup hatim etemiz. Kelgenler bu yıl mına beş ay kelgen apalar birinci endi çıqım oldı bizde Quran aldılar. Yedi dene apayımız Quran aldı, çoq quvandılar kelip becerip Quran alğanlarına. Alla razı olsun olardan, bütün men bu yerdeki köydeki cemaatqa, apaylarğa da, yaşlarğa da aytmaq isteyim, keliñiz, ögreniñiz, mına 70 yaşında apaylar Quran ögreneler. Böyleliknen, sayğılı dostlar, bugün biz siznen Zalanköy köyünde yerleşken camimizde olıp keçken diniy derslerimizni ziyaret ettik. Kerçekten de güzel bir müitte dersler olıp keçe ve böyleliknen bütün Zalanköy sakinlerge biz aytamız, keliñiz, bu camimizde diniy derslerimizni ziyaret eteyik ve dinimizni daa da güzel ögreneyik. Biz ile oluñız, bizim yayınlarımıznı qaçırmañız, sağlıqnen qalıñız. Zenife ocam, bilemiz ki, Aşure künü sadece Nuh aleyhisselâmnen böyle bağlı bir kün degildir. Bilgenimiz kibi, başqa peyğamberlernen de bu künde böyle mücizeviy vaqialar kerçekleşti. Aceba, olar aqqında da bizge añlatıp olursıñızmı? Kerçekten de, tek Nuh aleyhisselâmnen Aşure künü olğan bu mücizeviy bir şeyler ve, elbette, diger bir peyğamberlerimiznen, meselâ, Musa aleyhisselâmnıñ ayatiy, da, ömüreviy bir şeylerini alsaq, Musa aleyhisselâm kimnen? Faraonnen mucadele etti, onıñ askerlerinen mucadele etti ve Allah öyle bir mücizeni yarattı ki, bir deñizni, bir, yani böyle suv olğan yerlerni eki yerge böldi. Şimdi, ne içün öyle yaptı? Çünki Musa aleyhisselâm faraondan qurtulması içün eki deñizni böle ve Musa aleyhisselâm sağ-selâmet keçe bu deñizden. Faraon ve onıñ askerleri ise bu deñizde ne yapa, boğula. Ve soñradan iste qabul etmek istey, Allahnıñ yüce olğanını qabul ete, amma bu ne endi keç. Çünki bu ne içün öyle yapa? Ölmemek içün. Ölmemek içün bunı qabul ete. Diger peyğamberlerni alsaq, meselâ, Adam aleyhisselâmnıñ tövbesi ve duaları Aşure künü qabul etile. Yani bu künde o qadar, mına ne içün deymiz ki, dua yapmaq kerek. Aynı peyğamberniñ duası bu künü qabul etile. Yunus peyğamberimizniñ, aleyhisselâmnıñ, bir adisesini alsaq, aynı balıqnıñ qursağından bu künü, diger nice-nice misaller bar. Meselâ, Yaqup aleyhisselâm belli bir müddet soqur qala ve aynı bu künü onıñ közleri açıla. Pek sevgen bir oğluna, Yaqup aleyhisselâm Yusuf aleyhisselâmnı pek böyle vicdan azabı çeke, pek işte onıñ kelmesini, onnen qavuşmaq istey. Aynı bu künü olar qavuşalar. Ve Yusuf aleyhisselâmnıñ, yani diger onıñ qardaşları, ağaları yapqan bir tuzaqtan, bu quyudan, derin bir quyudan bu künü çıqa. Yani böyle bir misallernen biz neni köremiz ki, bu künniñ ne qadar faziletli olğanını ve bu kün yapqan bu İslâm tarihinde olğan misallernen biz bunı em pekitemiz, em özümiz içün ayatiy problemlerimizde ya da ayat tecribesi içün aynı bu güzel bir örneklerni köz ögüne alıp, belli bir neticelerni çıqaramız. Zenife ocam, acaba Aşure künü qırımtatar halqı arasında nasıl bir şekilde qayd etile? Şimdi, qırımtatar halqı, bilgenimiz kibi, çoq yıllar devamından endi İslâm dinini dininde, yani qabul etken, yani ecdatlardan türkiy milletlerniñ bir biri sayıla qırımtatar halqı ve adetleri de İslâmda olğan farz qılınğan ve sünnet yapılğan şeylerni de yapa. Şimdi bu Aşure kününde aynı qırımtatar halqı da namaz qıla, oraza tuta, sadaqa tarqata ve meşur olğan aşure aşını da yapa. Meselâ, men hatırlayım ki, biz kiçkene olğanda, qartanam er vaqıt bu aşure aşını pişire edi ve er vaqıt onıñ böyle pişirgenini köresiñ, nasıl bir lezetli bir şey deysiñ ve baqasıñ çoq böyle tatlı bir şey ola. Ne içün aceba deysiñ, çünki anda bir çoq malzemeler de qullanıla ve bunı yapqanları de ne içün tatlı? Çünki belli bir sabır köstergen soñ, yani aynı bu Nuh aleyhisselâmnıñ ayatınen bağlaymız bu aşnı, işte tapqan şeylerni ya da qalğan şeylerni bir qazanda toplap, neni biz mında köremiz? Bir közaydın yemegi, tatlı yemegi. İşte sabır etseñ. mına bu yemek kibi tatlı olur neticesi kibi noqtalamaq mümkün. Şimdi bu aşure aşnı, meselâ, evellerden de em Qırımda, em diger devletlerde, musulman devletlerinde tekkiyeler bar edi. Biz bunıñ olğanını bilemiz. Meselâ, Kezlevde bizim tekkiyemiz bar ve bu sofularnıñ aynı bu aşnı pişirgeni belli. Yani bu, meselâ, boğday östüreler, aynı aşure aşınıñ bir malzemesi de boğdaydır, noğut ve ilâhre. İşte, bular, aynı biz bunı köremiz ki, ne qadar, işte, tekkiye olsun, Qırımda olğanı kibi, aynı olar da bu tekkiyelerde oqup, aynı bu aşnı yapıp ve şimdi bizim künlerimizge bu adet yetişti ve biz bunı devam etecekmiz, inşallah, çünki kerçekten de sabrıñ tübü sarı altın. Kerçekten. Aynı bu buña bir netice ve örnek. Çoq sağ olun, Zenife ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, Zenife ocam bizge aşure aşı aqqında tarif etti. Keliñiz bizim rubrikamızda acaba aşure aşı nasıl bir şekilde azırlana, onı da ögreneyik. Selâm aleykum, dostlar! Bugün biz böyle güzel studiyada bulunamız ve inşallah bizim ocamız, Zenife ocamız bizge aşure aşı nasıl bir şekilde pişirile ögretecek ve bugün inşallah biz aşure aşınıñ ikâyesi ve tarifi aqqında söz yürsetecekmiz. Zenife oca, güzelce bizge añlatıñız, lütfen, aşure aşını pişirmek içün bizge neler kerek? Ebet, şimdi masada olğan bir çoq malzemeni biz köremiz. Birinciden bu pişirilgen noğut, paqla ve boğdaynı köremiz, meyvalardan ise nar ve banannı da köremiz. Ayrı cevizlerni de qayd etmelimiz, bu fındıq ve badem. Ayrı olaraq yüzüm qurusı ve kokos tozu em de şeker tozu olmaq kerektir. Añlaşıldı. Maşallah, pek çoq malzemelerimiz buluna ve inşallah keliñiz yavaş-yavaş bismillah dep başlayıq. Başlayıq inşallah. Birinciden biz nelerni yapmaq kerekmiz? Şimdi boğdaynı pişirgenden soñ, köpügini alğandan soñ, biz mına körgen noğut ve paqlanıñ ayrı bir çanaqlarda, daa doğrusı qazanlarda, kiçkene qazanlarda pişiremiz. Soñra boğdaynıñ endi pişkeninen soñ noğutnı ve paqlanı bu Qasağa, yani ya da çanaqqa qoşamız. Bundan soñ daa 35, 40 daqqa yavaş bir ateşte biz bu malzemelerni pişiremiz. Yani 35, 40 daqqa yavaş bir ateşnen pişiremiz. Añladıq. Yani şimdi biz bu malzemelerni bir qazanğa qoşamız. Ebet, aynı böyle yapamız. Sunen ya da başqa bir şeynen qarıştırıp pişirmek kerek? Em sunen, em de sütnen yapmaq mümkün. Şimdi biz sütnen de yapacaq bir şeklini de körecekmiz. Şimdi biz ateşke qoyacamız. E, e. Tamam. Suvnı qoşamız. Ne qadar suv olması kerek? Şimdi boğdaynı örtsün. Bu qadar yetermi? E, e, yeterli. Ve pişiremiz. Pişiremiz, e. Yani şimdi, Zenife oca, biz boğdaynı pişirmege qoydıq ve şimdi biz quru yemişlerni ne yapamız? Şimdi biz quru yemişlerni alamız ve aşlaymız. Yani aşlamaq degenimizde, bir suvnı biz qaynatamız ve soñra bu, yani quru yüzümlerge tökemiz. Ve biraz aşlana. Yani evelden olarnı da yuvmaq kerek, bunı da qayd etmek kerek. Ebet, ebet. Qoşsaq, ep beraber bir şey olmaz, e? Bir şey olmaz, e. Tamam. Ve şimdi olarnı biz yuvmağa kerekmiz. Yüzümni biz yuvdıq ve şimdi qaynağan suvnen aşlaymız. Aşlaymız. Qaç daqqağa böyle qaldırmaq kerek? İşte bir qaç daqqa, yani bir qaç daqqa. Böyle olar tursınlar, e? E. Ve şimdi biz, men bellesem, narnı ve banannı temizlek kerekmiz ya da. E, onı, yani aşımız endi azır olğan soñ donatmaq içün, elbette, evelden azır, ebet, bezetmek içün evelden azırlasaq yahşı olur. Tamam, añlaşıldı. Faqat fındıqlarnen biz neler yapacaqmız? Fındıqlarnı da aynı bir bezetme vastası kibi qabul etecekmiz, yani olarnı soñunda bu noğutnı ve baqlanı azırlanğan soñ, azırlağan soñ, pişken soñ, yani olarnen bezetecekmiz, yani aşımıznı bezetecekmiz. Añlaşıldı. Ve şimdi biz keliñiz narnı temizleyik. Men bilesem pek böyle ağır işimiz bizim ögümizde tura. Ve şimdi men bilesem keliñiz bu meyvelerni temizleyik ve olarnı da azırlayıq. Bizim buğdayımız pişkence. Şimdi biz belli bir meyvalarnı köz ögünde tutamız. Bu incir ola bile, yani taze ya da qurusı ola bile. Soñra biz mına masamızda olğan quru yüzümni de ala bilemiz ya da quru qaysı da ola bile. Şimdi biz donatmanen oğraşqanımız içün daa çoq narnen ve banannen oğraşamız. Soñra ise bu diger meyvalarnı ve meyve qurularını da qoşacaqmız. Añlaşıldı. Faqat Zenife oca, bizge böyle güzel aşure aşnıñ tarihını da añlatıp olursıñızmı? Ebet, şimdi belli bir, em de pek güzel bir bir tarihı bar. Çünki er insan ayatında belli bir imtiannı keçe ve Nuh aleyhisselâmnıñ da belli bir imtianı olğan. Şimdi bu, aceba neden bu meyvalar toplandı, neniñ bir ziyafeti kibi insan sual bere bile özüne. Şimdi bu ziyafet de belli bir pek beklenilgen bir ziyafet. Çünki İdris aleyhisselâmdan soñ, yani bu da peyğamber, Ondan soñ kelgen peyğamberniñ adı Nuh aleyhisselâm, onıñ da peyğamberligi 50 yaşında olğanında kelgen. Ve peyğamberimiz Nuh aleyhisselâm, o pek dindar ve pek Allahqa yaqın olğan biridir. Şimdi Allah oña degen ki, yani İdris aleyhisselâmdan soñ olğan belli bir putperestlikten uzaqlaştırması içün yollanılğandır. Lâkin insanlar onı pek te istemegenler, pek oña inanğan, onıñ aytqanlarına inanğanlar pek az olğan. Bu sebepten Allahu Teala, yani böyle bilesiñizmi, devamlı bir isyan çıqarğanlar, yani Nuh aleyhisselam sanki yañlış bir şeyler ayta ya da işte qafasından uydurıp ayta. Bu sebepten böyle bir şeyler olğanından Allahu Teala bu insanlarnı ne yapa? Cezalay. Yani belli bir ceza yollay. Cezası da ne ola? Durmadan yağmur aqa, yağmur yağa. Biz, yani devamlı bir şekilde yağmur yağğanını körsek, ne ola? Elbette, er yer suv ola. Şimdi bu Nuh aleyhisselam peyğamberge de ne Allah emir etti? Bu yağmurdan qaçınmaq, qurtulmaq içün bir gemini yapmasını söyledi, emir etti. Ve Nuh aleyhisselam bu gemini yapmağa başladı. İnşallah, pek güzel olur. Şimdi biz siznen pişirermiz onı. Evet, evet. Şimdi, sayğılı teleseyircilerimiz, biz boğdaynıñ yanına nohutımıznı ve baqlamıznı qoştıq ve olar yavaş-yavaş pişeler. Aynı zamanda biz şimdi Zenife ocanen bizim cevizlerimizni, yani fındıq ve bademlerimizni küçük parçaçıqlarğa bölecekmiz ve azırlaycaqmız. Nasıl yapmağa kerek? Şimdi biz birer-birer alamız. Yani şimdi, Zenife oca, biz evelden qaynatılğan sütümizni qoşamız, doğrumı? E, e. Azıçıq. Bismilâh. Ne qadar qoşmağa kerek? Yeter? Biraz da qoşayıq. Oldı. Ve azıçıq pişiremiz, öylemi? E. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, tez bir vaqıtta bizim aşure aşımız pişti ve biz olarnı şimdi böyle güzel çanaçıqlarğa qoyıp bezetecekmiz. Nasıl yapacaqmız bunı, Zenife ocam? Alayıq kasamıznı. Yani böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, evelden biz aşure aşımıznıñ içine şekerni, cevizlerni, fındıqnı ve bademlerni qoştıq, şimdi ise bezetecekmiz. Böyleliknen, sayğılı dostlar, bugün biz Zenife ocanen beraber aşure aşımıznı pişirdik ve böyle bir neticemizge keldik. Çoq sağ olun, Zenife ocam, programmamıznı yaraştırdıñız ve böyle güzel bir desertni bizge pişirmege ögrettiñiz. Siz de çoq sağ oluñız, Allah razı olsun. Siz ise bizim programmamızdan ayırmañız, biz ile oluñız, körüşmek üzre. Çoq sağ olun, Zenife ocam, Allah razı olsun sizden, kerçekten de güzel bir şekilde Aşure künü aqqında bizge añlattıñız, programmamıznı yaraştırdıñız ve bizim teleseyircilerimiznen güzel malümatnen paylaştıñız. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, siz de sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, kene de hatırlatamız epimiz. Ki, sentâbrniñ yigirmisinde Aşure künü qayd etilecek. Yüce Rabbimiz bu künümizni güzel bir şekilde keçirmege nasip etsin. Orazağa, sahurğa turmağa unutmañız ve Yüce Rabbimizniñ razılığını qazanmağa Yüce Rabbimiz epimizge nasip etsin inşallah. Biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.